Pour le conte d'aujourd'hui, je t'invite à fermer les yeux parce que c'est plus facile, les yeux fermés, d'imaginer les personnages de l'histoire, la scène et ressentir ce qui se passe pour toi. L'histoire se passe en Chine. Un porteur d'eau travaillait pour son maître. Et tous les jours, il descendait à la rivière en portant 2 grosses cruches qu'il tenait au bout d'un bâton posé sur ses épaules. Il descendait à la rivière pour aller chercher de l'eau. Une des 2 cruches était fêlée. Cette petite fêlure faisait qu'elle perdait la moitié de son réservoir d'eau sur le chemin du retour. Et tous les jours, le porteur d'eau descendait chercher de l'eau à la rivière, remplissait les 2 cruches, remontait chez son maître avec 1 cruche et demie à l'arrivée. La petite cruche fêlée était de plus en plus ennuyée de cette situation. Elle avait honte, elle se sentait nulle, et un jour elle s'adresse au porteur d'eau et lui dit « Porteur d'eau, il faut que tu m'abandonnes. Tu me portes jusqu'à la rivière, tu me remplis, et arrivé à la maison, j'en ai semé la moitié. Tu devrais me remplacer par une cruche parfaite, sans fêlure. » Le porteur d'eau regarde sa petite cruche fêlée avec beaucoup d'affection et lui dit « As-tu remarqué les fleurs le long du chemin de ton côté ? J'ai très bien vu que tu avais une fêlure et que tu perdais de l'eau sur le trajet du retour. Alors j'ai semé des fleurs juste de ton côté, tout le long du chemin, et chaque jour, par l'eau qui partait de ta fêlure, tu arrosais ces petites graines qui ont permis de laisser pousser ces belles fleurs sur tout le chemin. Et certains jours, je pouvais même ramasser quelques-unes de ces fleurs pour les amener à mon maître, qui se réjouissait de ces bouquets. Petite cruche fêlée, je ne vais pas t'abandonner, au contraire. Grâce à toi, le chemin est embelli par ces fleurs et la maison de mon maître aussi. C'est une grande joie de t'avoir avec nous. La petite cruche fêlée était très émue et très touchée des mots du porteur d'eau. À partir de ce jour-là, elle n'a plus vu sa petite fêlure comme avant. Elle s'émerveillait devant les fleurs, se réjouissait de ces petites gouttes d'eau qui tombaient d'elles-mêmes et de la joie qu'elle procurait autour d'elle.